Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, şu anda karşınızda bütün bir bacak var. Tabii ben birkaç tane kısmını deneme babında kestim. Size de göstermek istedim. Neyi mi? Yani benim yaş grubum ve daha büyükleri, televizyona yetişememiş olan daha büyüklerimizi katmıyorum. Yani orta yaş diyeyim. Tom ve Jerry'yi seyreden bütün abilerimiz, ablalarımız ve halen daha seyreden arkadaşlarımız bilirler. Orada bir tane et var. Şöyle yuvarlak, ortasında bir tane kemik var. Hep o eti nasıl yapıldığını merak etmişimdir. Ama bir türlü doğru düzgün yapanını göremediydim. Ta ki arkadaşım bir tanesi İtalyanlar mı artık İspanyollardan mı ne görüp dananın o kısmını yapılışını bulana kadar. Bakın şu anda o kısım burada duruyor. Canınız nasıl istiyorsa o şekilde kesmek suretiyle ister ince ister böyle. Bakın şöyle kestiğimizi farz edelim, şu kadar, yani bir parmak. Keselim evvela, bu eti böyle bir dilim haline getiriyoruz ta ki kemiğine kadar. Şuraları da halledelim. Evet. Şurayı şöyle açıyoruz ve mucizevi ekipmanımızı alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip ve işi bitiriyoruz. Kemik işi bitmiş. Ve dilimi tamamlamak için bölüyoruz. Evet arkadaşlar, bu kısımlardaki kemik kırpıntılarını falan sildikten sonra pişmeye atacağız. Bu kadar basit. Satır yok. Ya var, yemin ediyorum aynı film gibi oldu. Osman Pazarlama gibi oldu ya. Satır yok. Bıçak yok. Hiçbir şekilde bayağı bir komik oldu. Evet arkadaşlar, olay bu. Bakın oradaki kemik, bakın. Sırtı kara kısmı nerede? Şurada. Burada. Burada farklı bir et var. Yani hepsinin anatomik şeyini burada görebiliyorsunuz. Kemiğin kesilişi. Hepsi. Birkaç tane dilim yapalım. Değil mi? Hazır videoya başlamışız. Hazır kesmişiz değil mi? Daha kalın da yapabilirsiniz. Daha ince de yapabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış. Ama hepsinde bir besmele çekmeyi hatırlatırım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Tom ve Jerry etleri nasıl yapılır? Şu anda siz de biliyorsunuz. Ve bunu iki türlü yapabiliyorsunuz. Birincisi elektrikli testere. İkincisi de bu arkadaşla. Şu arkadaş. Kemik testeresi. Evet arkadaşlar. Pişim aşamasında inşallah görüşeceğiz. Bunu normal kendi telimde yapacağım. Döküm tavada falan da belki yapabilirim. Bilmiyorum, şimdi sözünü vermeyeyim. Ama aklınızda bulunsun. Kemik çapları küçük. Bu tarz işlere girecekseniz bu eti difrizde tamamen dondurmanızı öneririm. Çünkü kemik sürekli oynuyor, bakın görüyorsunuz. Ve her oynadığında testereyi sıkıştırıyor. Bunu sıkıştırırken kesim olayı biraz zorlaşıyor. Kesmiyor demiyorum. Bakın, kesim olayı zorlaşıyor diyorum. Şimdi onu da size bir yöntemle göstereyim. Burası oynamayan bir kısım. Testereyi test etmek için gösteriyorum. İnşallah olur. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bakın. Bir koydum. Normalde gitti. Ama çok fazla oynadığı için ben bunu böyle vurup indirmek zorunda kaldım. Neden? Bakın. Şuraya kadar, zaten şu kısma kadar almış. Kesilmeyen sadece tek kısım şurası. O da şu altında duruyor. Neden? Oynuyor. Sürekli oynuyor.
Kaburgada zaten göstermiştim nasıl işe yaradığını. Oynayan kısımlarda testerenin ağzı böyle oynadığı için kesmiyor değil, sadece takılıyor. Gayet güzel, işe yarayan bir malzeme. Öneririm. Almak isteyen arkadaşlara da yerini aşağıdan söylerim. İsteyen arkadaşlar yorum olarak bize mağazasını, adını atın derlerse atarım. Zaten ekipman videosu çekersem eğer adresini falan her şeyini vereceğim. Evet arkadaşlar, pişim aşamasında görüşürüz. Kalın sağlıcakla, bay bay. Ne demiştik? Tom ve Jerry etleri demiştik değil mi? Şimdi arkadaşlar, etlerimizi atmadan önce şöyle bir leğenin içinde bir yağlamanız lazım. Çünkü benim gibi yaparsanız ya da döküm tavada yaparsanız dahi yağlarsanız sizin menfaatinize. Çünkü etiniz yapışmaz. Kolay çıkartırsınız ve gayet de başarılı bir sonuç alırsınız. Evet, etleri böyle koyuyoruz ve güzelce harlı bir ateşin içinde olmalı. Şu yangını bir söndürelim evvela. Kendi zaten sönüyor yavaş yavaş. Yağladığımız için oluyor bunlar. Hemen yan tarafınızdaki külleri alıyorsunuz. Şuraları hop döküyoruz. Uyku moduna geçiriyoruz. Ve bırakıyoruz. Güzelce pişsin. Olay bu. Yani bu etlerle bir ne diyeyim, hayali gerçekleştirmiş olduk. Ve sizlere de nasıl yapılacağını, nasıl olduğunu söylemiş ve anlatmış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Pişim aşaması halen daha devam ediyor. Etler böyle. Bu gayet güzel bir et, biftek parçası. Artık biftek mi diyorlar, ne diyorlar? Ben de tam ismini bilmiyorum. Biliyorsunuz ki kuzu budundan şiş ve minimum kavurma demektik yumuşak etler but kısmında oluyor. Şurada zaten ya buradaydı ya burada, ikisinden biri, şu iki parçadan biri. Benim en çok sevdiğim sırtı kara, yağlı karalardan bir tanesi. Kemik içinde hala. Etleri daha çevirmedim. Çünkü halen daha görüyorsunuz ki ayrılmıyor. O kendi zaten ayrılacağı zamanı bilir. Sıkıntı yok. Devam etsin pişmeye. Tom ve Jerry biftekleri bu şekil harika bir şekilde pişmeye devam ediyor. Bu kadar basit. Yavaş yavaş pişim aşamalarını hepsini birlikte göreceğiz. Evet, bu aşamada biraz tuz eklememizde yarar var. Çünkü pişmeyen kısmına tuzu eklerseniz tuzu çeker ve ete lezzetini o ara verir. Ya da piştikten sonra da dökebilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Sıkıntı değil. Bakalım etler dönüyor mu? Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım. Yani videoyu kapattıktan beri sadece bir 10 saniye geçti. Ve etler hemen kendinden ayrıldı. Gelelim şöyle bakalım. Evet. Hepsini zaten görüyorsunuz. Evet, bu biraz daha dursun. Çünkü bakayım, yok hiç gerek yok durmasına. Bu Beyza'da de tamam. Hemen katmanını içine sokuyoruz. Evet abiler. Şimdi bakın size bir taktik. Bu etin etrafında yağlar var değil mi? Bakın nasıl kalktığını görüyorsunuz. Hemen şöyle ufak ufak bir kesik atın. Aşağıya çökmesi için bu. Kesinlikle bunun kötü bir yanı yok. Bu eti büzüşmesin diye, kendini kasmasın diye. Hemen saldı zaten, farkındaysanız. Şu kısmı görebiliyorsunuz. Evet, altında yine ateşler kıpır kıpır etmeye başladı. Bir kül daha istiyor kafasına. Ama şimdi atmayacağız. Birazcık dursun.
Arkadaşlar umarım size faydalı oluyorumdur. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Çünkü inanın YouTube'a video atmaktan, sizlere bir şey sunup altta yazdığınız yorumları okumaktan çok büyük haz ve keyif alıyorum. Ya beni mutlu ediyor. Bu da bir hobi gibi bir şey. Yani atıyorum balık tutmak ya da işte farklı top oynamak, maça gitmek gibi bir hobi bu da. Ben keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Evet, pişim aşamaları devam ediyor. Evet abiler. Şimdi bu kısmı da bir tuzlayalım. Bu sonuçta yağıyla birlikte akıp gidiyor. Dert etmeyin. O kadar tuzu kaldırır bu et. Fazla bir şey olmuyor. Evet. Etler ince. Bilerek ince bıraktım. Bakalım. Biraz daha var. Buna bakalım. Bunun da var biraz. Bunun az kalmış az. Az kaldı, birazdan löp löp gömülmeye gidecek. Evet abilerim. Video biraz uzun oluyor. Ben pişirdikten sonra sunum aşamasında size tekrar döneceğim. Piştikten sonra görüşürüz inşallah. Evet saygıdeğer abilerim ve ablalarım. Yavrular tamam. Hemen bir test sürüşü yapalım. Hatta birazcık daha yaklaşalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Tahtamızı yakmadan hemen şöyle etlerimizi bir güzel dilimleyelim ve nasıl piştiğini herkese gösterelim. Gayet güzel. Tadına da bakayım be abicim. Vallahi süper. Bakın bu da kalın olan kısmı. Bu az pişmiş sevenler için. Şöyle. Sadece bir kısmı kalın. Geri kalanı bakın görebiliyorsunuz ince. Bunlar normal. Pişti. Ya emin olun şu kemik çok ayrı bir hava veriyor. Çok da süper lezzetli oluyor. Evet abiler ablalar. Bu videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse, Tom ve Jerry eti dedik ama farklı bir isim bulabiliyorsanız lütfen koyun altına yazın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay.